Sokono may di hamulay do tamu ito. Tuk sokono penumain dia ka ulos. On ulos parjambar do peolayon. Ora nyo majambar na boy humagi-bagi kami di luak namin. Gabi ito lang gabi. Alay. Sokono may atay na tua-tua na manok kancang ni na urur jopok bokoan. Si kancang umur malay kuda motoku lopo-lopo ma pangumoan. Matuto. Asa turun pakak matubur ni hota. Tupurian ni ario tu siya mo mangalaka tu si mana hota. Matuto lang. Asa tu wala lama tubuh si kori dulu ni parwatua. Upasata urusan tubuh anak kamu tua boru dongamu may saat. Lah, benar jalan. Parmusik kami. Gabi ama.